Hello guys, tingnan nyo guys yung sisiw namin guys, kung sino nag-aalaga guys. Yan o guys o. Yan, lalaking manok guys. Yan, nag-alaga ng 4 na sisiw guys, galing incubator guys. Yan, tapos yung dalawa na yan guys, yan yung pinalaki niya guys. Yung dalawa na yan o, yung brown, yung dalawa na yan, yan yung pinalaki niya guys. Tapos yung 4 na yan, bago yan sa incubate galing yan guys. Siya yung nagpapalaki yan guys. Yan, kita nyo guys, ang galing ng manok na ano guys, na lalaki. Yan o, yan o, diba? O yan guys, kita nyo guys. Yung dalawa na yung malaki guys, yan yung pinalaki niya, lumaki na.